Zanjamety vahitsika niany satria fa maro be olo mivolagna miagna Zanjamety miagna koa man Zanjamety zay mitady Zanjamety nahavo moa izy moa dia la bôgôsy tsara sogno tsara nify izy moa nahavo Zanjamety miarabanao zay atao amin'ny base l'UGV député ny Facebook. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Famille arabe zay jiaby mbola pakafy soko koa zay manao député ny Facebook io ela mikaianao za zegny ary fampidirana koa zegny aminaka maromaro le avy aminaka le fotoana fampiananao izy ty zegny tsy dia nisy loatra iniany soratranahary zegny mba hoe mifankahita amin'ny aro fo mety zay misary fa zay ndraiky tsakohitanao mazotonga mitany regny tsara le fagnazavana ho ataony le hoe député ny Facebook haky fa nianana zanjanahary fotoana atsika amakafaka nahaizana artistanao akory manipilier antsika ty miafaly miaravana zay ato nomralay lehibe ato izy koa fa misy le hoe tadema de artiste hoe mipiasa question ty valinao zay tonga de magnataona amin'ny ato anao talebenay ato député Facebook ato. Ia. Bon Zanjamety moa mbarany zoko hoazay jajajato mamboaka volagniny tsisy kesikily hafa tonga de vavany marobe zegny magnotany hoe asovomany manotena na Zanjamety avaie izy manambady amanjanaka sa tsy manambady sa mbola célibataire fo marobe zegny anokarakara zegny. Ia zoma tena fa lehilahy be tena ty tegna fa manambady e ka defa ndraiky zegny tia nosokosoko kely fa mba tia nosoko zegny tena zegny amin'ny araiky an-tragno araiky zegny mba tia mipetraka an-tragno io ndraiky andesy mba mitotory nefo zegny rano koa mbola koragna madame somazy lalagna e tsy moaniny fa misy zany ka zegny. Ia atratragno zegny atsika tegna fa ahitan'olonatagny Fora Zangaeftra zegny fa misy zafy koa zegny zany fa misy zafy araiky teka tamin'ny firy zay zegny zany izy zegny nagnamboarana zanako izy tsy azoko ogna tsy zankanao zanako zegny 16 ans taona eo izy 16 ans taona anony zaho Zanjamety zay fôndegna la 40 ans ngala 40 ans zany efapolo gasy afa izy izy zany Zanjamety zegny baka navolany fasy mamany papany mikatelo Ia, ke ny tegna agnarana Zanjamety zegny azo satria zegny maro Zanjamety fa Zanjamety moa tegna agnaranao sa juste groupe amin'hira fo zegny Zanjamety. Mazanjamety za zegny baka amin'ny hira fa amety tegna agnarana ino zay navia zany amin'io za farany hira amizay artiste manana raza jiaby zay mahatonga Zanjamety io zegny. Zanjamety ino moa zegny tegna le natonga anao nanapa-kevitra fa za ty hira e fa misy lafamininao ma tagny hoe fa nihira taloha ta sady dadila tagny sa nanomboky taminao zegny sy lafamininao nihira dia za mba hira e. Zoma amin'ny artiste ty zegny ohatra tony kakazo araiky maniry izy zay manoko sapagny misy ny artiste zegny tsy dona le raha fa le hoe fitiavana le raha nianarana le raha misy le artiste zegny naniry letra baka amin'ny fahasazana jusque izy omby nataoko zegny amin'ny la mozika zegny misy le baka naniry taoko baka tantaranga izy raha ataoko matoky fa maromaro mahay hoe fa dieny nalaza bitanbito iny olo nitaiza za zegny izy le mandreninay koa zegny tompoko nataminamako nalaza be tao zegny dépendant da mozika. Bon question-n'olo maro koa zay Zanjamety hoe raha nanao marigny ve limorady anareo tena hita soranareo tsy dia mitovitovy ia asa zegny manafinao fo zegny limorady io asa karakory zegny momba limorady tegna fanesika ndraiky zany agnambara azoky zany fa nambarako maro fa tena efa tsy agnadiagna le iny mba anao manontany satria hoe Madagasikara tsika ty koa fa vesy niasika manana za fa ndraiky mba tsy nakan'ny amin'ny farany Madagasikara ty azy ategna marigna limorady Zanjamety baba raiky ina raiky zany zoky aminay tsy amitsika le olo araiky fa mariky ina fomba morady karaha ratsy Zanjamety karaha bôsy tsy izy ma karaha toany hoe pilipily zegny karaha komba toany pilipily io kotiny araiky filo tsy naka masika ia izy bien plus mene voilà karaha izy ataony
Iya. Ke Zanjamel Jakali Murad mo turalala mo Não, para lá, zazo que eu nem isam com o Ke so fira to no. Asa, nem na hora de escutar lua. E a só não falou que ninguém você tem uma marca de ulu. Aí mira tá lua. Aí ele me senta lua, tá um pouquinho mal de estar no lado. Na me senta lua sem fazal, na me senta lua para ter a nessa casa. Isso sem esmalarem, depois tirar na lei com depois ainda de na letra na cabeça da casa, na pianada, se manhã na rua, querem entrar na pianada, isso é não para ter uma coisa em cintura. Morar gente que está tendo tão filhos, já vem ter tão piada que fuzila, tá minha música. Iya. Que na tua zafra não me senta bom, não bater na PC no aquele que já vem na lei, isso na tua pode falar na pianada isso. Que na mão mira se for sinal na mão preguiça. Que já na mão mira eu iria ser de que cachete. Isso como esse artista tem angada zauzen, gatos mas que bukan masalah, saja kumurah kan isso. Angada pada tulis nanti tentang sama isi yang tentang sama isi tentang ini isi tentang reality. Ini tentang reality itu fana atau isi soal itu fana itu bizang atau tentang itu, tentang isi angada kami amesa hira sah. Amesa boleh hira isi, jadi kon dia sebut namuru. Na laza vem isso, isso não vem isso coisa não precisa. Porque estamos terminando saco de na linha vez a não bater. Na dizer que leva teu coisa já não digo nem tem que na zaco, porque não me tão da zaco. Alhamdulillah no lugar me só que manda nada. Sabe banana, coisa vai tá eto. Vamos me na coisa. Isso, você tem normal não, como isso não tem nem funciona por definiar. Iya. Karena fazer mal na roupa para que na mal porque ele tukar tangan zeng stupid. Dek zeng isi tias kat. Dek tias kadis. Cipu zeng nggak bisa kelapa. Si sekarang ini zeng cis ini nggak bisa kelapa. Bom, Zanjamel Fontania na jei tinha besi do mal linda, mongoloso. Zanjamel zeng ita para falar lá, na não soma zeng, si mga sabat. Sasa bifuna awit may nan mariluta. Kaya na sa kumpunan awat kan sa makakaso. Kaya iskus mga sapatos nasa we mati chuchuman masna umto mat muasi diragakazin. Or sim kira bazar bang sasa kara mor chitu bisan dame deksa le bang kira jin. Is mga kalala na is mga namafu lama buka naman si mga training na doon nessa kaya sa doon is mga kalala hindi nga kaya niya doon sa mga bazar jabe ko kiraro asa mali sini fadera na daw ang gusto mo sa ya desa sa kanto sa jajamet foi o propun jajamet sa jamet charne na sabat sa ko fane sa jamet charne na sabat de marbe montano yimo matuna switch na sabat ikare Bom. Sexo comanda do seu que ele que quando ele não vai usar pode chegar com que no suco já tem a ver vou que vai só no lugar na after dan que amba essa linha de cima mas no caso que pode com essa bate no caso a vanga luni quando na lugar para aqui o sai na rua a ngati fiva vanga fan com a sempre na topo na dizer que na der na ket solat dini sama total vast za senga kaja do na ka as ko to mi fanta fa zavit na khawi tu kuna ndela fa wasu na hari atova aks da ba na tu vit na ka kuna ndela fa wasu na ndeni que tinda wasu ba a mesa última palaza za netu na general a tu sofre na cara tu dosa tu da aks da já outra fica com ele lá para nós. Se isso na cara dele. Ela outra nem tem muasque da tu quando de muasque da gente com crado. E ele na casa dele com muasque da tu quando. Ande com muasque da tem que manjar. Ou ele tem na nem tem muito escravo, tá? Se possível assim. Fa yunda na Ásia, mas já se tem uma. Isso lata, se eu quiser. Isso lata, mesmo tem uma tangível. Isso é tipo um sapatinho, tem que estar na cara.
Dati ko tsy hoe azafaty le mana antsa tsy hoe ka manazava razy misy lahatra zay ny pikape misy tsy poteny le lahatra le pikape fo tsisy vity tsy zay ny lahatra fomba fivolana jiaby fomba hoe fampiana fomba hoe ramozatra tsy mazava lahatra aby ny lahatra aby zegny ke moasy hoe nandeha nanao ke anao zegny tsy manasavaty I mamoasy zegny fa masaky manangatra namanazy za wala billahi adosoa zanahary fiainanakay hany adosoa zatao kekana za raha ohatra vitinakazany mety koa na nitena voka moasy pote fiainanakazy atao matamipata jusque ialapitomy tsy haiko nandeha maramanamasa ia tsara satria man atsika olombelony boka izy satria man namezany zanahary saigny ambony tsy possible saigninakaty niany ty andeha ambaniny zavaboary karaza misy amitsika olombelony zavaboary maneno sainany satria aminakamy kabakolaza zay fa tsy n'existe aminakamy fa ndragnahary miasa zany fotopiny faty arazana ameziko profana aloha raza koa misaka vitany normalement tsisy olo vaky fasy atao bilety tsisy olo vaky fasy za fa tsy resy latomlaky regny ny antiky le moasy le mpavita pavatka zao moasy na vitana pavatka zay tokony zay lafaminany jiaby apana milliardaire fa ty nakato selinandeny nanana hoe ndre misy senaka koa misy sonatakaza bosiko direct adoso organisateur ke fa tena ke organisateur nangala zake nandeky fa andeha odomaliny aolo ke desky makada mo satria fa fady fivoranana ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ni fato zany raza tsisy eky mahampy fiainanakaty zandragnahary tsisy anandeha kera agnatiny vody takazopasy olo maliny andeha moasy tsy nanao hoe savaty non tsy midika amizay atsika fa kanefa zany ohatra finoa maventy volanakanaky fanjavaraiky io ino tsara fanjavaramadany firy contrat midika aminaka avance 2 millions misy 5 millions ampoty fo satria fa za manompolanahary stop ao ambiny fanjavarana zandragnahary atsika io zandragnahary araiky fatekosa any andra jiaby agnanarona resaka hoe zandragnahary 5 minutes fa aleko soladeny fa zany aty andegna foty fiainanakanaty moasy alô fisika zany somaramatany tsisy vary zany tena ty moasy ndraiky zany stop ramadany mbola jiaby tomaka ramadany tabako ho andraiky zany mitanaka gasy koa tsisy vary nefinoa tsy mandeha milavoka moasy avako abe Tangan-tangan sudah mendapatkan zaman dari kamu mas. Les savants sing di palangan kan semangat. Iya. Mesti bukan sekecil mungkin bro. Lekang bisa palanya dengan cek mungkin. Zami senarik zami semandiki dunia yang sedikit semandiki mungkin. Jaka fang. Setiap semangat. Na potinglah semangat. Anak kan sih dengan mangat. Satria ingin sama kung nakatsin na ba mo sama ka jalo pitken iya inte ka toy kun mangat antil formule nga toy fa simangat ni ma simangat is to normal mas sami ang nakatso hina vari no dikaje san mangat antil formule nga toy fa simangat net simangat ang zenga trapiaran sing matitit sing sida sapat net bagahe di zaman simangat ska trapiaran Satu dia satu merati sih sama sahabat pirasa. Anjir dari football ini. Ya benar. Oh sampai mau rasanya sih artis jam sama artis di mana sini misi 69% artis tertentu. Sekolah semua mereka pernah uli. Sekolah kita dapat sekolah. Jangan cara itu naik jadi sampai बच्ची में उन्नत पे जमेत चंकी तरह का फेसबुक खेले जाते हाँ देवी सबला मंगा जमेत में मंगा फूल बंदो ऐसा वो एक रकोर जिंगी ya so ma fulfilling mo isman blanc tu zamu na tu fimo sajama dunia tipka atskan bis dia chka to piti bachka chka pis raut to bachka to dunia ti zama tu pilo mahatan sinter ti sita pudun duan no dunia ti chini go dia na skele chini na lai tu sa mo tu so tu fabi marka de ko inu kusara le bulan na dan tu ko dana tu fimo watawazadu mendengari itu nyuhumange mendengari
ampipidenarana io mana pidenana io ny homana amin'ny asa soa any anaty fiainana eto amin'ny amare aiza amizay za azoky tsy hoantegna tanteraka asa soa za mahita pidenana atao mazado ny homana amin'ny ampipidenana tsy mety za amizay tsy antegna tanteraka asa soa ke asa soa ny dunia ty misy atao hoe asa soa ny dunia misy atao hoe asa soa ny zanahary asa soa ny dunia zegny akory atao asa soa ny dunia anao magnano izy zegny mila hita lavana mila hita fa asa soa volandrinary agnatin'ny koranao ataova antrazao arago zay raha teny-janahary magnamia vola olo mahantra zay raha volandrinary mazasoavanao kezon'izay akory zay koa fomba fagnamezana vola olo mahantra ty amezamezana fahatandra sa misy lalana misy lalana agnaty vola olo mahantra anao anatin-janahary izy vola tananao tagna droaty sy mila hitanao izy alatsika anao mitantinazy anao miara io raha ohatra izy tompinazy izy zay namavita izy iny fanjarana le asa soany vatarany dunia tsy afaka zandegnany zavababolelabitananopakatia tena maly asa soany dunia agnano asa soa tipina facebook agnano asa soa tipiny facebook tsy igny mpilangarany asa soa asa soa dunia igny rehareha igny komgatoko ty za tsy tomany rehareha dunia satria fa nandindidy za tamy dunia ty nidiko agnaty dunia islam ty resy zao nany islam matsapo maro fa tsisy dika maro satria fa agnano le asa soa nay atao publicité zegny manjary matsakarana atomby ina kory atao raiky matsakarana atomby amoana asa fa anao matateraka asa soa atao agnatin-janahary tsy publimason zegny izy agnatin'ny izy koa raiky na tena tena islamo tsy mety le islamo narevolagary fa tsy mety mahafanty tatenjanahary aty tsy afaka atao batara asa soa Yaya mpisaotranao amin'igny moa zanjamety moa zanjamety zegny agnisan'ny mampiavaka anao zegny amin'ny artiste sasany zegny malaza ohatry anao zegny amin'ny ranao zegny marobe zegny le teny ratsy azonao dia misy mivola hoe aira zanjamety tsy manana fomba misy mivolagna zegny satria ry bafilangeto ry zarika tanty ry jokojokoko mety tsy dia magnakila lavinono alagato azonao le rakakaizy le teniteny ratsy amin'ny hira kakory zegny matonga anao zegny manahira zegny amin'ny hira zegny zanjamety bon sorte marimo raiky fotiny zegny letra nanao artiste koa ratsy fiketreko le teny natao mazavy zegny tsy manangataka tambanary ambateko avinaka fotiny zegny ina amin'ny teny ratsy bon parce que le aty zegny amakafaka tsara hoe misy ratsatsika onao dumety vana aloha atsika io boka tamin'ny dumety tsisy vahiny dumety tsy tsaiky zazamena zegny izy mba hoe toegny fa vahiny izy manatongavany saignany amin'ny saignany zegny izy fa tsy vahiny bon aiza amizay tokotry amezaka défaut ny aty artiste amin'ny teny ratsy manatinira fa sazo mitokotry amezaka aty défaut fakifaikitsika tsara mitandresa tsara de tandresa tsara zegny za koa sy mila anaty teto ambonidineko ma sy nisy jery zana itanera mozika ino za totoana teo tourné disque mitona tsy niala tourné disque cassette niala cassette CD atsika zao ty direct USB alavaona ndray tamy tourné disque mitonda tamy tourné disque mitonda misy raha azo hoe docteur Bonetete iro raha io tsy tiatsika zina tosika Bonetete iro raha io fa tsy io ino zo egna maso direct fagnajana tamy tourné disque mitonda zegny aronenagna miatsika nagnino artiste taloha tsy mandeha teny ratsy atinira tsy bobo zao teny ratsy atinira azo magnetsy izy artiste nao zavatsara hoe lalana papiresika io tamy tourné disque mitonda egna maso fagnajana mbola Bonetete satria ma azo koa mitsy ndraiky le change manafla tamy fotoana io zegny patalogno lava entika misery global eo ia ziko mitsaiky viambo tamin'ny ana io matatra jusque mbozolity azo kazaka amizegny jusque androaty ia mbala ny dominito zegny egna maso ndraiky fanatsaka azo tsara coiffeny manafla tamizegny mbola kofoky anao sy mety atribonary mampirana be tara fanajana ndraiky egna maso mbola dominito amin'ny andro niala tourné disque nidy cassette commence nanao zikony magnano fomba ny androaty izy zava tsara ia
Comme je connais, je connais ma frase, en part de passer ou quoi. Grand-père, tam pas tellement là parce que mon grand-père pour ma larga puis ni c'était que lo tourner disque de cassette de qui tourner disque de jouer de qui crespe sans de ma hand disque là faltando de matsala não tinha de andar na minha artista interação que ele vai querer para se reunir só para me ver bom e cassette e CD para mim e não tem só para cassette e cassette são todos mil na gente cantar para fazer imaginação cassette mandando que para um lado dinheirinho de tchau milha de bugos Wala no va waka ni fulan ko tete ras azum to kames gachi ze pana ka to wani si ma fu hira ze info anala nan fiit nya fro ne hira tani tu ne dis ni ton tani cassette ni ton zama la pe fon tu tin sara ke magada zam tu tani no tal botal ka nga mas de ki fona tan bana do izi zona de sudaram tu ne tis ni buat sekali casa, jadi suruh enggak mas pergi pengajar, tri casa yang sekali. Alam sana sih, mesti nak karek. Gutu bafla gitu kalau titi garek solo kumi. Utai yang mana tak sufalo kuza, isbona tomam satisfying dengan tersabu. Yo sih tak sufalo kuza. Na bokano izam lewe sama da pizza ni hengo zaba butuna mama siste ko lamba maleti e tu quando sufalo kuza atau kule ira isso, certo? Mas na sua cassete, acho que ele me voa, eu fui bonitinho, me voa, me voa, eu não sei ni dia de pouco fundo, não? Nós temos que me artista, sim, se tá falando que ele é artista, a boca me dá na frente que tá nem a mão na nele iva, avô, sabe que é na mais que foi na nós ne subtricasa, isso dá que na casa mangan fresar anuf de kvat ni azal vunenga mu afuta panoi tá pode existe jogo pensa não tinha quando já não tinha que ir a ver foi show mangan fresar anuf de la ni azal azul de la madente que mangan não pode tinha ni azal eu vunenga mu afuta adatscale azul tu ninguém te dizer ni filme é bom no som e não exemplo ne web que sua azon web filma pornografia política filma X já dança e minha nave não tem a minha senhora artista na sassa ela trilha a lua não tem web nem fala sana nem mal caralho as coisas não vêm nem fala sana a minha vaca nem fala de tibanos a minha física não a minha física nem fala veta aí jadi pesana babu anda tanya sama sakit sana. Fazem diferente negir a funcionar. E juntos ele o Alex em missão de que vai na tua câmera filma X. E não sei uma vocação na cara aí. E não sei a eu sei não vai falar que ele matou tu me tem tira para fazer tu tem dinheiro aí. Sabe qual? E faz isso lá tu porque de parede que ele vai fechar no final. Se tu espalha está aí uma vitamina laça maneira de utilizar a santia e eu devo ter relação antes de relação agora não tem moe mas tem no relação que vira a bater nos avós isso mas ele tá na catinha tem isso artista de ter relação que vira antes de relação tá na que sobre bazar os sites aku salah dah madam nak buat sekolah bukan aku pun ni berapa quando já teve moída no terra, bateu com já já foi uma física mal. Tá precisando de bazar onde existe coisa na tone, bom. Estilo lá que já fica lá certinho. A nós era bateu no cima na sassa e isso. Não existe coisa mal de dar já de ita. Onde tem ainda que pena não. Lá a conta dentro de tempo. A nós é aqui, ande o equilíbrio na manga sassa na fini. Fihem nas coisas usavam o cabelo, às vezes como eu disse, esse tema, acho que cozinho não grupo que ele bonito. Ainda mais de que fanazana sul, que é na dos mangareta bonito. E José Iran domínio de desafio nas coisas, tricas, ziraí nas coisas. Também mas só faz bonito. Bom, já pegou uma unha de tricas. Ainda mais fanazana do o nosso
raha etsika zao ndray trikazy zavatra farany tsy manjary na olobe na seky makatera tsy manjary jiaby iny porofo zay mazokokona azo ko olombelona ty tsy mahay fa vandy raha tsy manjary mba saoka fety ny vandy za tana raiky alona aloha nametsy le raha taonona ne za fa tsofatanao misy tsiny koa za tana raiky zay za le tegatoaka raha tafinano publika e azo koa tsy mahay conséquence koa soratana amin'ny toaka kapitainy dio i kapitainy ty olo tsy tamilana mandefa i kapitainy ty olo milopalopona milana fa nino zay nanao va hoe kapitainy dio anao voa zay de mila kapitainy fo anao voa toka zay anao milopary anakary mila kapitainy fo zay zay lasa hoe tricage fena tsika le zavatra raiky ty hita tsy manjara ty ankatsarena izy za maka sa tamina berany soa ny fiarantsika raha tafanodoko na pety tamile monady soa fiarantsika anao mahazo vera raiky anao lera soa tena voy nantina lakoanao za mano exemple renao ny galabihera olo araiky anao gale monady asa izy manany 3 bouteille anao manany 2 bouteille 4 bouteille mangana zay nareo makalany sy tolo tena hoy tsy tolo tena normalement itokotry ny monady soa ny fiarantsika ati ndraiky labera zay nahazo soa ny fiarantsika da sy mety raha soa raha magnano fa izy koa naty satria malay hoe tonenegnatsika ty zay fa feno tricage zavatra tsy manjary zay ankatsarena fa tena zay tsy metsy miegna me fotoana iegnatsika zao ty satria anao ndena rasele fa iny zay zay kanefa ndraiky matisika tena le tena misy agnara ohatra reky andegna sasana zay ohaky atao tena mbalovalo fole tricage zay atsika mety bon fampirenena be sy maro zay zandamety izato e mandeha 36 ke fampitaniana araiky fo zao na ino maso ny fizandamety tsy mety amboariny nefa zay zandamety tsy tokony zay sa nefa nasodiny zegny sa zegny sasa loatra zay le nify mitovy le nifinany io sa diamant 37 karasa nitiana taominany sa nino karaha hoe tsy tokony zay kolotsa le asolosolo nifinany sa izy sa hitanao hoe mahay boboso zay zany le lakaly be zegny aminany io ia misaotra anao fampirenena koa mato zay mampetaka many fampirenena mikasika raha batrana akato hita amin'ny sabaty jusqu'à amin'ny vikasika tena many amin'ny kiraro zegny mavanga ndraiky za hita kiraro za mavanga ary olo zay za mavanga tsy pazarina le raha ary koa zegny fotoana nanao kiraro zegny tsisy malefy fotoana ako koa mikasika mambanivy za io tsy mba koa ne tinana dosiko zo zay mba tsitsiko ny lelanakazy izy mba la fenetre zay zegny tsy andebadako eky izy satria male raha tare koa tsisy la fenetre zegny tsy de tsara fangana lelanaka tsitsiko ya de azoko ma artiste gasy zegny mba lafiziny zanjamety zegny amizao fotoana zegny mba hitanao hoe aty zegny mahay sady heny raha ty sady mahay mampisoma sady mahalafiziny zanjamety zegny ny tiagna zegny jiaby aminaka samy tiagna e samy tiako ny jiaby satria samy nisy raiky nagnano hoe la tsy tiako araiky raha raiky tena haraparabaraka ny jiaby mitombo aminaka dia satria zay artiste io zegny aminaka araiky zay fa mampirobeny zay jiaby fa le anao zegny mba hoe manony araiky amindreo zegny ny tiatiako teo ny tiagna ny tiagna zegny mikasiko hoe amile lazanany ny tiako fa ny le hoe fitiavako kirana lazanany tiako ary zay koa izy koa tiako any aminaka zegny wawa zegny miripo e wawa zegny nino miripo ya ya zanjamety artiste tena lafizidao ma wawa de zanjamety zegny izy koa zay zavo amin'ny artiste jiaby eran zao tontolo zao zegny za doko madoko fa voalohany tia akaty
Za matoky fa zanjamety dô izy le tegna tiavanao ikato satria misy olo tia katy agny izy afaka tsy mihinan-katy izy 3 jours 5 jours fa ny anao zegny kato zegny maniany mihina maray mihina afaka maray mihina amina izy tegna le ahitany tiavanao ikato zanjamety. Azo mampinedina tsy maintsy misy raha matakanao. Tega anao tsy takanao. Tega anao hoe misy raha matakanao. Ataoko zay zany tsisy dose hoany. Fa tsy fatily dose hoany. Magnangy tsy tsy tidy io raha manjary io. Tiako io. Baka rehefa zay nakazy mbola zahoako raha biby mba miboatanako io nakany pasimany. Fa mikato vakoavy. Raha tsy matany e. Mbola tsy nataoko mana Madagasikara tika tsy nakaty anao. Katy zay tegna tiako. Toranga be. Sérieux. Fa tiako le hoe pôsy nakamikara. Ke zanjamety moa fa vesômata ivelany Madagasikara zao. Fa navinena kely natahafaka tamin'ny agnaty sanomby. Satria Tsara mazava. satria anao zay mivolona. Le kato anao tiako. Ary za tsara ta Madagasikara ty tsara tsy nina-katy. Ke manakory olo mandeha zay misy 2 mois 3 mois. Za matoky fa any mety tsy misy katy baka. Ya zaka nandita France hoe kuma mahita tany tegna sambako tsy nina-katy ndraiky naraha io. Satria ka zay misy mahita reny moraty zao zegny agny na firy fanjaka reo tsy nina-katy alaizy koa. Kaya many. Agora misy dose louca. Misy dose louca. Você menina cá tu não vê como eu tenho cateado Cateagem de mulher cateado com estantice. Levou uma na cá tu não é casado mas estantice que é capaz. Tu me põe isso para vaga na ambi dose louca. Oh. Olha que jeito tem alguém para dose louca. Fa matetika zay zanjamety misao mandafy na ifanay Madagasikara. Então tem uma dica de dar uma tão barata no weekend. Sério, você se crê. Satria le nino. Já pode se aprender a França. A na capa da França, já tem o meu tema ali. Sim. Já. Tá bom, sabe? Metu nan pangang natin pula panangin din net si tetar mamila pizza tu. No saat kita mamila pizza. Ni pun no ur bepa, za the next man ni, za the man tengok pambal tu za parang na ni. Satay. Am pana no buka, am nakal tanto kung pes si Femi am nakal. Za zun kita na rin. Ang buka pala pustaka lang si. Ini mo tek sa so has dapat so na sumi. Kung pes jeng nakal te. Ande França desajou. Se será que tu não me conhece em nada. Os amplos que me viu já me deram desconto de tal nada. Mas ita tiara lá de entender que se dá choco na tiara. Os amai me guapo. Mina casa ma querer ver se o carro não que fica pelo carro lá já parte por vida. A França tem uma casa sabe? Se me embane me na rua que vamos a parte. Não faz bem. Am nakapun din ang França, reha yung pagkita ka ng buwan. Hindi mo pareha rin. Ang ating panjabares din, França yung kamusong, iska dimas. Ano? Zamba din ang sardi, yung panjabares din ang super. Simitin na kayo. Ang França, siya po di ba na tanong song? Panjabares, yung França, inertong song. Zandi yung Madagasikara, panjabares din, fair po tula na kajab. Zaden de França se conta greia. Zacher we mit der Twitter. Ana kali ni putra França na de Zacher mande. Kilian ka jab ki mande ko bola na kasa sana ni stop. Dado ki loso na de França. Laskaran masa na Italia contra ni kita magada bisa na sana ta. Fajabare ni femso. Ya. De mga coisa ni le ambiance ni ta France de Madagascar, se eu tenho uma piada, é mesmo ta France, na montanha, de Madagascar. Piada que tem escuro aqui, Marco. Quando a rua de ambiance, super presque bem a não de andar, por isso que o gastiga de tudo subir. E não subir não sabe. E não tudo tão sabe que
tsisy raha mampiaviko le tampoka vavy ko ditovina la pisaiko tsy la pisaiko ndraikaraiky zegny raha nimanky koa zegny a afafa ely raiky ty zegny manao jabojabora tsy haiko dia koa tena mampiaviko io izy koa le resaka fampisimany ny ambiansy fa tsy haiko satria koa le ozana saleky tapiko zegny le tsy nana tsisy raha hoe mampiaviko izy aminakazy Zanjamety moa hita hoe fa saleky dahira zegny tegna marobe miranao ndraiky fidafy dia zanjamety zegny anao zegny tianao mariny dahira sa juste amihira fo dahira za tegna makatia izy maty fotry zo sa manakala tirambalahiry babanay koa zegny mpandanina katia zo na laza tamiko ke zany zegny taizegny tamiko dia zay mbala izy izy zegny bizeny lasa misy natinatina fotry Yaya zanjamety moa nisy koragna zegny regniregnay mandehandeha agny hita beka fa nenena zegny taloha izy tamin'ny groupe fanjama tô ary nandeha tegna le nilany fanjama mihitsy zegny izy tô hoe zay maregny koragna mandeha agny hoe nitoromy mety vola le mena mbala izy tamin'ny fanjama leraka koma anao zasy zao mpanongeky doubleur karama dia kokoragna karaha zay izy ny mandehandeha madivaky matianay koa zay boka hoe bavavanao zay magnambara hoe mary zegny natonga le mena nandeha aminao atao zegny asa nitorognao vola mary isakarakory fa tsisy tsarotsara kompinena isaka izy koa matetiky olombelona zegny mahay hiadiny fijaliana agnatin'ny trano tsy lasa hoe antena agnatin'ny tokantrano zegny nahay habytena fa olombelona ndraiky matina heky raha zay tsy mary tsy possible zany amity handehavanga olo jasy magnao raha zegny aigny fandramako koa tsy zanaka izy tamin'ny tsy zanaka satria moa karakory zany atika dia havanga olo dia lambra milafilana antikisiko ty toka taminakao za tsy mahavanga olo kanefa izy io zegny sarany le zadatena natariny tena zegny izy koa fa be zegny izy mety vadiny mafilany ako izy amariny any amaraiky izy mety opikiry koa any andeha koa izy karaha zegny eto hoe fiainatsika eto amin'ny eto zegny fanaroany karaha navony pasa ty izy mandeha tonao za taloha ny indesy tamin'olo za taloha indesy tamin'olo za batera ny asanaka za koa misy tany tiako ny tihanana za fa izy misy teky zegny amin'olo hoe tsy fanazany hoe artiste manao zavarikely tsara zegny tany niasanao zegny rasavona izy misy matetiky amin'ny artiste zegny lasa tsy manarapomba ratsy miamare zegny fampiany io rosy tsy masavona zegny karaha hoe famorena le namany igny tsy dia tsara loatra ny anitra kely alefaotsika artiste zegny amin'ny tany alahanao zegny izy razaonao zegny rasavona ko zegny izy anao mandeha ka nataoko zany asa tamin'olo ko zegny misy tany tiako andiana zany rasavona le ho ny asa samina to iala andehianao za iala fotany fa eo koa izy za safa satria pindraikindraiky zegny ko za iala zany le amire any lasa zegny mapitiky le hoe keke iko magnatiny koa zegny tsy dia tsara loatra matista magnaraka regny afa iala ko za ataonao nany fa tsy andeha hiasa amire any ka nataony izy zegny nitsikoky anao fa amin'ny artiste zegny pitany koa ny amineneny masaky magnatiny mananganazy avala bilahy seniko nandeha ny telefony le mena anao mavy aminakaty anao mazoky taka zegny karaha manao abisoko ignanakandranalaka manazay faty zany tegnaraka zegny fa io nisy tsy fanarana hely io gara atao mivaditsika agnaty tokantrano dia misy anga raiky mikondo hely misy mivoalevitra tena mbola miboky agnaty tokantrano misy mivoalevitry direct hoe ke mahitika tsy agnano mafokaratsyana faty tsy fanarana raha zegny fa ainy koa fa tsy zany ke tsy mizaga fa ato zay toko hoe mitiany mihitsy ke ilemenana tamin'ny fandrama koa hoe tsara hoe tsy andisoma aminakahy tsy andisoma aminakahy le mena izany misy zegny santeranakahy ke zaho izy niala za fandrama ho izy ianao izy ty asa sara ny vadiana nangalajireky hoe zatsy ke za mety ho izy tsy haiko misy asa mahaitavako asa zany mety za miaraka aminao kely nivolaka amile mena anao le mena anao fa molo faratapony andeha nakaza olo ambany oezandregny le hoe fomba mile tsebolony andy iatan'olo ambany atan'olo anao ko tamampoly fanama zegny olo fampoly sady
mety iny moa tonga zany ambany natamnany ao izy fa za io zany mety izy mamely vady amanjany ke ijano za zao manatavako asa manjary karaha hoe ora ndraiky zay menakany zay koa efa aminao ato koa raha mba mety zany takolomba isany fisopiny aloha tena mbola andesiko reka aminakany lay mena manahitavanao lay hoe karaha mandoa iarahanao no artiste ambonina fa anao lay mena za mandeha miaraka aminakany tsy hoe tsy fiteokanao fa satria koa lay kiratinakany lamosity gamrano zany anao zay olo fa hoitikamy farabiby na koa miaraka ambany fa tsy sara ke izy amizay nanano miaraka taminakazy juste hoe hitaragarana mbola bazary izy koa tompontsaka raiky miaraka taminaka tato izy iny mibolana hoe za mety ho hitanakazy za hiasa aminao nanino hiasanao aminakazy iny alay hoe tetrinao tio olo mena tianao zay le tofonaka hiasanao anakazy ia zazana iakanao koa tena koa tianao raha tsy za tianao metanazy nefesenao iny ke lasperigny amizay zay moizy manahitavan'ny le mena asa tany teny zay izy naka taminakakenty natao zay mivady koa zay izy koa anoatsadatekko zay topaka iny fokofaben'le mena taminakazy ke andivanga olo sady sokola mavanga olo satria ma azo koa tsara reso iny kisanena toy taminaka ambarindra mikoamin'olo le mbola mavanga reso tsy anaty andeha vanga olo tsy voavanga iny akisonakany mena amizay ya zandramety moa misy tsaotsao zay mandeha tsenera tsaotsao mary tsenera tsaotsao vany tsy misy tsaotsao mary misy tsaotsao vany hoe zandramety izy matambona rabe tsy haiko na 2000 anday za tsy afaka vany hoe anao zay manatao varavarana fo satria moa zandramety boka hita manakalalana simple tsy mitovy artiste sasany pinitsy amy savaty mandeha de letsy bona rabe na fitao varavarana zegny zandramety ndraiky anao filanao miboaka fatsaka anao tsamy savaty mijano anao teo fona anao mbala nijano teo fanafy sécurité raiky nagnatona anao ndraiky mifokanela zegny de misy magnano fantobe io le zandramety ndraiky psomaty vita teo itsy tianapitany koa anao zegny ampsoma zandramety amizay zay kokoa mampsoma ary musicien zandramety zegny ny fahaizanay edy orona maka ty fa misy raha mikitsina io sovy ty maka efa misy raha mikitsina ke tsoko zay zandramety tianapitary zegny asa lera fatapatapa jatlibaka sisy raha nikatsiagna nabela zandramety zay micro zay fa tsy marika zany o ty filagny asa mary zay lera nanantabonarabe zandramety saatoby kiako maty lay olona zay any satria fampona raha marina satria raha zay raha tegna misy many fa lohany zegny zany aby samtabonarabe zany midriky misy sécurité zay mipetraka teo masy zay za midika amizay zay za tsy hainy za midika hoe zany vitanaka fa tsy diran'olo sady kiraro za latao ndraiky miboanao so io vitanaka za koa latako hoe zany takisitra niboaka za zegny za koa tsy niboaka za santimètre ino matika santimètre zay tsy sakavidiny koa zegny naka fa ibola fa za zany mety saka aminaka da koa nivasa zany niboaka anao koa fa maty za sambony teo za zay nahanto ke zany sambony ambarabarigny zegny le tsy bigaro zay manafibiry izy mbola fa io koa mandeha pisomaty io zany mety zegny havinany anao zany mety zegny iavina anao koa misy taminaka artiste farany jany iavina taminany zegny ety nabefa ty io jany za koa napanarivo tsy napitatibaka tena mazava hoazy fa za tegna mijany mary satria nanalo feky le teny vetabety natao raha mary za ty koa zay le raha mary izy na tsy mandady ataoko zay mary izy izy ataoko zegny za tsy ataoko anao anao mijany izy anao mi artiste farany mijany amy dimy ety mazava hoazy mary azy satria fa za koa tsy mijany za tsy mety mandeha metry tourmasy matenika zany mampifijaliako zay tsy andriko anontany tsy mampanza matenika zany mazava loatra tegnany atao koa zegny antony zany nanomba tary zegny artiste zay tsy artiste naka zegny nifaniboka le raha zay tsaratsara tamazy tsy merabaraka za zay napetraky micro zay tsy ambeny ady za niboaka anao tsy metaka bolaka ny organisateur iatanao fobola anao baraka aminazy zay zany de merabaraka naka tsy mety za de mafarany mahinga artiste nino fa le zavatra za fa satria tsy manjary atao boaka izy teko rabe le ataonao raha manjary zay za tsy zatra za zay ndraiky tegna raha lesy mary tambonarabe to za tokony miboaka zany andeha
Ndray fahasalamezanao zany hitany tena ala. Fatao bola zegny za tsy meza manambola fa za fahasalamezana bola zany. Fanampy aloky zany za ndraiky nofo za. Izy ndraiky tegna mbola mambateny mbo manary tegna satria Ya zanjamety akory moa tatitato zegny mafa misy hoe mihira na naomanao zay zegny tatitato zay vahoaka zegny zay faninao zegny satria zanjamety tatitato zay karaha lasa hoe tsy regniregny tatitato asa magnono asa koronaty fo zegny tatitato satria zay mahita artiste jiaby ny agnatin'ny corona misy nouveauté fo miboaka baka asa fa misy rano magnao vahoaka maro zegny tao sakarakory. Fa misy nouveauté atsika nouveauté araiky araiky tidrana misy soa araiky dunia araiky le métistény fa amono magnano clip za zay nazy mety tsy mety mamono zegny mijano le clip audionany compagnie zay tsika fa misy any magnano clip atsika atsika zegny zanjamety niara mahita ka zegny fa nanaro artiste zegny na zay vahoaka zay magnatobaly zegny samby somary tavitavela amizio ke magnakory zegny ohatra zay le amy famodiana hoe bon tsisy mahazo soma ohatra mahazo bara afaka mibiana amizao fotoana boîte de nuit 58 personnes agnatao nefa anao artiste zegny tsy mahazo mampisoma lerakaraha zegny afitondranatsika zegny azona aminakana tsisy tany tomagnizy atsika kanefa tsika misy tany tomagnizy hoe babatsika tomagnizy atsika iny izy ety zegny fa le Madagasikara iny tany tomagnizy atsika izy koa zegny tanagora fa tsy mahazo zegny eko tany tomagnizy tsisy kanefa zegny tany tototolegna regny fananata satria mandagnaly zegny izy mampitotolegna izy mamampitotolegna commence marambarana moa tsika zanjamety iny zegny miafitra mba tianao hoe ambaranao voaka jiaby zay mitandregnanao sy zay mpakafianao jiaby ao zegny mafatsafitra aminay any zegny afaka nakavaovavana anareo mpakatia mamelaza anareo satria io mavako io naviky navako io tsy maintsy diso olaka narobe le teny nandalo teny tsy hoe ke zay nateny le teny marobe nandalo nefa nago président natao regny kanefa le misy nadisoa so misy teny natao tety nateny natao tany televina ty misy diso misy tsy nety natao olombelo zava ka mamelaza anao wala na mpakakeza mamelahy so misy teny tapanandeha teny mety zay dede nazoka mety zegny tsy tokony navoaka le teny mamela zao fa tsy olombelo zegny tsy mety sy misy erreur atosika manapadisoana tesy olombelo so misy tsy mety natao zay mamela meranandregny napakatia na mamela zao io zegny afatarikambeny aty mba tsipotsipoka nareo pakatia zegny mba maro koa satria maneka amipile io zegny ato le hoe député rehefa le Facebook tato mipety zavo izy napetraka amipile iny napitaminazy amin'ny kaety ato fampitoniana n'olo koa zegny maro tato tsy akanararao tato fampitoniana anazy ninanakety natao amanivakatsika zegny ahoana nareo nanambe za le fampitoniana ty kaety zakiva nareo fomba ro valiko le fampitoniana jagato fa io izy kalto mamelaza anareo tsy misy katsioko natao tsy mety amile miteny amtv mamelava be ya misaotra ho an'ny mpanaraka tsy tapaka ny page LGV député ny Facebook ary misaotra zanjamety koa manavy namaly ny anto zay natao taminany sy namalamaly fagnotaniana jiaby zay napetsika anareo misaotra ho an'ny nabotiky napiakanto sy nampandroso zay atato ato ho an'ny nabotiky diogozo afasiny spermakio ato zay lamba boaka parifo ato la marque koa kayamany jiaby zegny ato ary misaotra ho an'ny zama koa zegny sponsor mavety zama koa fera sponsor mavety amin'ny tanàna misaotra ho an'ny masiaka prod producteur matadika be so zegny sorana anao manafinaka boela velogno anao amin'ny magnaraka anizay moa atsika eto amin'ny page LGV député ny Facebook ihany